Embaixada Xina oferese motorizada Batadores lima ba Polísia Tránzitu Nasionál. Komandante Tránzitu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, segunda-feira, loron 26 fulan Fevereiru, tinan 2024. Nia informa, Governu Xina, liuhusi embaixada iha Timor-Leste, apoia motór Batadores lima ba Polísia Tránzitu Nasionál, ho objetivu atu asegura alta entidade nasionál ho internasionál iha Timor-Leste. Komandante Tránzitu Nasionál ne'e afirma, apoiu ida-ne'e bazeia ba pedidu ne'ebé uluk Segundu Komandante Jerál PNTL, bainhira sei hala'o knaar hanesan komandante operasaun iha tinan 2022, ba Embaixada Xina, hodi husu apoia motorizada Batadores ba Polísia Tránzitu Nasionál. No Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Polísia Tránzitu Nasionál, sente kontente no agradese tebes ba Governu Xina ne'ebé apoia ona motorizada Batadores lima ba Polísia Tránzitu Nasionál. Nia informa, antes ne'e, Polísia Tránzitu Nasionál iha motór Batadores haat, maibé hetan estragu bainhira mosu inundasaun iha tinan hirak liubá, nune'e Tránzitu Nasionál enfrenta problema kona-ba Batadores, liuliu atu halo servisu entidade alta nasionál no internasionál. Bem, Batadores, motór Batadores ne'ebé maka husi Embaixada Xina ohin entrega ba ita, ho nia totalidade lima. Portantu, nia prosesu ne'e, momentu ita-nia Exelénsia Segundu Komandante Jerál sei iha komandante de komandu operasaun iha 2022. Portantu, iha tempu ne'ebá ne'e, Exelénsia Segundu Komandante Jerál hanesan komandante operasaun iha tempu ne'ebá, halo proposta i pedidu ba iha Embaixada Xina. Tanba iha altura ne'ebá, ita-nia forsa, nomeadamente Polísia Militár, hetan mós apoiu hosi Embaixada Xina kona-ba motór Batadores. Tanba ne'e maka Exelénsia Segundu Komandante Jerál ho hanoin ida, oinsá para atu bele halo mós proposta, pedidu ba iha Embaixada Xina, atu bele tulun i apoiu mós Batadores liuliu motór ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, nomeadamente Polísia Tránzitu Nasionál, oinsá para atu bele utiliza i lori fó apoiu seguransa ba iha ita-nia alta entidades i husi estranjeirus, no mós iha ita-nia alta entidades, órgaun haat ne'e. Tanba ne'e maka ohin Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Tránzitu Nasionál, kontente tanba simu apoiu ida-ne'e husi Embaixada Xina. Tanba ne'e maka oportunidade ida-ne'e, ami Polísia Tránzitu, Polísia Nasionál Timor-Leste, agradese i obrigadu barak ba iha Embaixada Xina, liuhusi kooperasaun bilaterál, bele mós fó apoiu ida motór Batadores ne'e ba ami PNTL, liuliu Polísia Tránzitu. Sin, tanba tuir ita hotu hatene katak ita-nia Batadores, motór boot haat, ne'ebé maka nia hetan estragus bainhira iha inundasaun iha tinan hirak liubá. Tanba ne'e maka ita hetan problemas kona-ba Batadores liuliu, atu bele halo servisu ba iha eskolta Batadores ba iha ita-nia alta. Mas ho tulun ne'e, ami fiar katak Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós liuliu Polísia Tránzitu, atu bele servisu di'ak liután, husi apoiu sira ne'ebé maka Embaixada Xina fó ba iha Polísia Nasionál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.